Itum kado bidana chini lo, itum kaching honai, itum anjir lo, itum aphi lo, alang liga Karbi khen bong pen. Suaru ahin pucat kali lo, Karbi khen bong pen si 1962 ningkan. Alang liga MBBS degree kemancheng abangphi lo, pasut ke Assam state along masih medical college pulote Dibrugarh chola. Halaso Dibrugarh college long selang liga. Dr keman abangphi lo. Kasi itu Karbi long life pen alang lipan si acknowledgement lo pen alang lipan man peng pen karchoji pan sini tu Karbi long life pen main lo kasi kini lo so aja mek cheng chia prang Karbi pu pen karchoji pan si kuan pan cuni ni sarana sini lain lo. Thank you. Makanya putar usah sama. MBBS ke pasceng bang no, Tuman Assam KAC 44/PTA/2016/142/2019 Gulf of India PNT RC number 93/2018 address Ronglihan Ward number 3 near Karbi Club Difu 782462 Karbi Anglong. Email number karbianglonglive 2019@gmail.com. Contact number 9957606998. Dated 20th May 2024. Karbi Anglong Live channel delighted to present a lifetime achievement award to Dr Arlice Enghipi, daughter of late Langker Enghi and late Omfu Sinarpi Rongjangpong Difu. Dr Arlice Enghipi, who made a history by becoming the first Karbi to get the degree of MBBS in the year 1962 from Assam Medical College and Hospital Dibrugarh. As the first Karbi medical students of an Assam Medical College, Dr. Arlice Enghipi fought instant hostility to win opportunities for her female students. This inspiring Karbi woman endured poverty, deep-seated stereotypes, and discrimination. Dr. Arlice Enghipi, hardworking and dedication made her the first Karbi MBBS. She dramatically improved the health of thousands of Karbi people. On this beautiful occasion, the Karbi Anglong Life channel wishes Dr. Arlice Enghipi a very good, healthy lifestyle with best regards and thanks. Editor-in-Chief Sri Pankaj Teron, Karbi Anglong Life. Sini liang lipan, lifetime achievement, andoni liang lipan pajeri report. Anglong Life aphan churu par piklo nilijat a otave nilithang da chini ne kilu ke long ke the ke re sido bonta piniani da ke wa panitum chut nili churu piklo ningarong piklo apan ansu se ne ke kre ar nam sine phan ne ke Japan ne ke rab a hirjumi ne ke pi ase ansu se ne phan ne ke rab ar nam ne ke kre ar nam aphan se New Clampen, Suri Akachoro, Panonglo. Pen, made a poor hood. A poor kilomapot nili, just met Karbi Anglong Life team upon show perfect law. Pinilada Kalanatum, Aning Kime pen, La Penangtum itsi, Ilitum, Kemancheng, MBBS Doctor, Enghipi aphan, recognition, mother acknowledgement
aparman ben alang tum dak an wang lo lasi alang tum pan ili ke churugang tung alam thela po hello alang le tum alang li kai alamo kado ka we ke claim no pen kedam la pen ke thek kere alang li phan chini si itum Karbi a community made Karbi a society long same inut ke thek serabang kere serabang pu alang li phan recognize made recognition ki pia pot alang tum aphan nilihin ben same a kero pi perfect lo athela puson a ingzir iletum Karbi anglong along ke longlok lage tum aphan kopai thepi khangjang kopai mepik khangjang lo athe alangli 1962 aningkan Diblugar Medical College pen MBBS pass lo la sohut hoitu itum matha memi alam khala bang sohut bang asotum kechiasi atum alangli phan hoitu kelang mimi det ba kelang rem lo sondokok tahai sita alangli aningarlo kajisik tipen alangli haladak Charlie dun pemelo la pen porhidun pemelo a course pedang pemelo la penang lipini iltum theklong lo kechengsi Karbi yang bong MBBS a Dr Arlice manlo lasi alangli Karbi a khai phan Karbi ang long phan thepik a contribution do posinili pini ningjeng tunglo lasi alangli phan matha pen non kewang mi oveki mietum ke Charlie nangji la pen alangli sorang thak kemancheng phan ke Charlie nia son dopik aposi non oveki mietum phan lasini sia message pigang tung iletum Karbi atum seta Karbi akhai tum same iltum suarlo tum punon bari somaratum punon itum ajat le claim seta ining hanglo pote un polam nilipini dak ningjelo atai bimalang tha 1962 aningkan hala sohore tum Karbi anglong Karbi akhai tum kompik ke thekere ta we seta alangli Dr Arlice Enghipi alangli hadak Medical College pen MBBS ba pass undet aposi pini nangli tum phanili message la hello je nangli tum jongsi bor ilote nangli tum jongsi ninghang do polote nang tum a strong determination jongsi do polote nangli tum MBBS doctor engineer lapena kaprek IS officer same manunji ACS officer same manunji pusi nilining ke thedo lapeni rake kroido aposi alang lia bangke inut Karbi pi Karbi akhe panching hon binong alang li phaneli kechetong cheng lage 1977 aningkan penlo ladak neli school Charlie bom unahut alang li difu town ang bongsi pharmacy kangpu isido Karbi hadak alang li inweda doctor methang pharmacy chingpulo la pen hadak penangana Karbi atum hadak akiso chelang phandamji la pen kiso chelang kedam unahu same alang li penangana tumaphan ke thanu na son do o alang li chingki me pe kapot ason lam thanunji kiso seta mejibong puthanunji mathari la sogeso ke thang dali meji po aninga pe the dun pen kang hon dun pen kang in so dun pen nangna tumke alang li lam ki jume pen alam ke dok pen ajok keso tum sa me pona tum dolo la pen me pik hangjang lo nili me thang sa me batai bihega ko keso unahot alang li long dam si alang li penili keso setame chipa me dun long lo aposinil da kopai ke me son lo pini alang li phan puthot ke chitong tholong ke jo lasi alang li phan same chopar piglo la puson Karbi akhai phan la pen Karbi arara phan ke me perfect akang me claim apot alang li phan arnam anse her jume pedonang la pen alang li anso se ke claim to bom take ye phan alang li do take an same ke claim to take bom ye phan alang li phan same arnam pen her jume cho hanglo la pen nili pading o elo non la Karbi long life a team atum phan same ke choro pi perfect lo just met Elitum Dr Arlice Enghipi aphan pini lapuson the dung acknowledgement ki pi na pen la song thas yang phan recognition ki pi apolang tum phanili hin pen suri kero ang tum phan pi pajir lo la pen nilime thang sa me ko pai ke me son si che thek long lo pini ani aba la si la ka do ga we pini Karbi long rada phan sa me la so message pi kang tung lo alang li ke claim ke da ma song tha ke message song tha ke thek song tha yel tum ga do we sa me Charlie dun holo nang pusi nil kadoi phan sa me chuning ri lo ni phaing koi arni me cheklo 2000
24 arni dak nitum kaching honani mate aphi Dr Arlice Enghipi hemalong Karbi Anglong life habitung pen nangka humri pot choro parpik lo athema ilitum aphi Dr Arlice Enghipi lake Karbi Angbong doctor mate MBBS ke pas cheng bang lo lake way back 1962 lake ni tum tai mahang thek thelang aso selang like rong pen porhi si aphi ken nogang school porhi dun lo lapen aphi alang like intermediate in science mate alang di aso stream NNC Cotton College pen pasi aphi Assam Medical College along chari dun lo lapen alang li with flying colors nang pasi Jorhat Medical College along Jorhat mission isi Christianatum ke Kerana hospital do alang li hadak penangan ajur ki ding claim lo lapen aphi Guwahati lapen aphi Baros Memorial Hospital Alipur Silchar along lang li claim si 1974 war lompen alang li tum dak di phuwang lo as a missionary bonstani li alang li phan ka chini ka 1982 ni convensi alang li phan theklong cheng lo lapen phu lo alang li IS pen COC alang li Karbi Anglong wang lo lang pen alang li kenili pojir po posi la phi phan kenili chini pame 82 pen ni tum phan se nang lang lo ni tum inglong sido pot malaria ke so pen apen kapre ke so pen ni tum ason ke so do sita chu pen alang li nang than lo ha so ke se ke lang ye phan adam sikap ho si prescription doctor prescribe anam te en sita lanta ni tum chi pi mo we si alang li hot pen ke joy pen ni tum phan si ta nang lang lo la pen ke medaji phan la ke nam nang yi an ke nam po nam thek the po dang te la doctor sample la dawai hai do ason si di tum phan ke su nang pa me la apen alang ni ke dang ni tum church along sita founding member lo la pen phu bang ke first pastor la Bible Baptist Church amonduli long la si la phi bang ke girja dolol pudang te piano rot thek o la si pianist ese pianist alang ni ke lun nang japon po piano rot po la son si church along sita par om lo la si alang li la an contribution ke the Karbi khai phan nili matha the sita Karbi Anglong life abitung pen alang tuwang si ako alang li a contribution aso po nang ka homri thu la pen a make up prang thu la pen nili mathalo ove ki mi tum phan la le do ji alang li long son thora footstep follow dun mate charli dun polo tangte asi nililam the pading oelo sita phi phan da chorolo la pen dak Karbi Anglong life abitung kewang itum aporte Bikram teron penang jasi dak nang ka humri pot alang itum phan choro parpik lo asi nililam the lan pen sing tan ko lo kardom